Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Пӗлтерӗшлӗ объект ҫывӑхӗнчи хӑрушлӑх. Шупашкар аэропортӗнчен инҫе мар ҫӳп-ҫап куписем тупса палӑртнӑ. Юристран ҫӗр ӗҫченне Муркаш районӗнчи фермер хуҫалӑхне ӑнӑҫлӑ аталантарать. Икҫӗр ытла пӗлӳ учреждени тимлӗхре йӗрке хуралҫисем те вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Ужин театр космос пулса тӑнӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Андриан Павлова 70 ҫул тултарнӑ ятпа чысларӗҫ. Ҫӳп-ҫап куписем самолетсемшӗн хӑрушӑ. Шупашкар аэропорчӗ йӗри-тавра тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн регионти халӑх фрончӗн эксперчӗсем ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Нумай пулмасть Мускав облаҫӗнче кайӑксемпе ҫапӑннӑ хыҫҫӑн пассажир самолечӗ уйра тӗлӗнмелле майпа тӗрӗс-тӗкел анса ларнине шута илсе ОНФ хастарӗсем тӗрӗслеве тухнӑ. Шупашкар аэродромӗ ҫывӑхӗнче вунна яхӑн ӑпӑр-тапӑр купи тупса палӑртнӑ. Вӗсем мӗнле хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ, мӗншӗн пухӑнса кайнӑ тата халӗ вӗсене камӑн тирпейлемелле? Ирина Николаева каласа кӑтартать. Ҫакӑн пек куҫ умӗнчех йӗркене пӑснине пытараҫҫӗ, теҫҫӗ халӑх фрончӗн эксперчӗсем. Нумай пулмасть вӗсем кунта ҫӳп-ҫап купи тупса палӑртнӑ. Ытти ӑпӑр-тапӑрпа пӗрле тахӑшӗ аэродром карти патне чӑх-чӗп виллисене те килсе пӑрахнӑ. Килти кайӑк мӗнле чирпе аптӑранине халӗ татса пама май ҫук. Чӑх юлашкисем ытти вӗҫен кайӑка йышлӑн илӗртме пултарни хӑрушӑ. Сиенлӗ купана асӑрхасанах халӑх фрончӗн пайташӗсем кун пирки яваплӑ ведомствӑсене, ҫав шутра Шупашкар район администрацине пӗлтернӗ, тивӗҫлӗ йышӑну тума ыйтнӑ. Йӗрке тӑрӑх ку лаптӑк тавра карта тытмалла, килти кайӑк виллисене Ҫӗрпӳри завода тӗп тума ӑсатмалла, тӑпрана ятарлӑ шӗвексемпе тасатмалла пулнӑ. Ҫак чӑх-чӗп виллисем паян питӗ пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паянхи кун тен паллӑ мар мӗнрен вилнӗ вӑл ҫав чӑх-чӗпписем. Никам та пӗлмест, ӑҫтан илсе килнине никам та паянхи кун каласа пама пултараймасть. Тракторсем ҫав япаласене йӗркеллӗ пуҫтарса хумасӑр каялла йӑлтах хупласа хунӑ ҫӗр айне туса хунӑ. Техника водителӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юнашарти микрорайона тӑвакан пӗрлешӳ кунта васкаса ҫул хывать. Кам хушнӑ ӗҫе мӗнле документсемпе ҫирӗплетнӗ, чӑх юлашкисене ӑҫта хунине тата ытти нумай ыйтӑва малашне прокуратурӑра ӗҫлекенсен татса пама тивӗ. Кунсӑр пуҫне аэропорт карти ҫывӑхӗнче ытти ӑпӑр-тапӑр купи те чылай. Сӑмахран, пӗри ҫапла майпа юрӑхсӑра тухнӑ кустӑрма покрышкисенчен хӑтӑлнӑ. Кивӗ резинӑна укҫалла парса яриччен ҫын курман тӗле пӑрахнӑ. Ача садӗнчи матрассене нумай пулмасть килсе ывӑтнӑ курӑнать, вӗсем нӳрленсе те ӗлкӗреймен. Халӑх фрончӗн пайташӗсен шучӗпе ӑпӑр-тапӑр ҫунма пуҫласан тӗтӗм-сӗрӗм самолетсемшӗн хӑрушӑ пулӗ. Аэропортра ӗҫлекен ҫакӑн пек тасамарлӑх вӗҫеве тӳрремӗн чӑрмантарманнине палӑртать. Ҫӗньял ҫывӑхӗнчи ӑпӑр-тапӑр вырӑнӗ пирки вара ял тӑрӑхне пӗрре мар асӑрхаттарнӑ, анчах хальлӗхе усӑсӑр. Питӗ пысӑк лаптӑкра ҫӳп-ҫап куписем туса хуни пирки кунта питӗ ҫывӑх аэропортӑн территорийӗ пулса тӑрать. Ҫак йӗрпе паян самолетсем вӗҫсе хӑпараҫҫӗ и ҫав йӗрпех лараҫҫӗ. Ҫав вӗҫсе хӑпарнӑ чухне и ларнӑ чухне самолетсене кайӑк-кӗшӗксене валли ытти выльӑхсем валли кунта туртӑнмалли вырӑн пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та самолетсене вӗҫсе хӑпарнӑ чухне, ларнӑ чухне вӗсем питӗ пысӑк, это мӗнле каламалла, хӑрушшӑлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Инкеке сирес тесе чылай ӗҫ тунине палӑртрӗ Шупашкар аэропорчӗн тӗп директорӗ Руслан Минаев. Унӑн сӑмахӗпе лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑма ятарлӑ пӗлӳллӗ орнитолога ӗҫе илнӗ. Самолет анса лариччен е вӗҫсе хӑпариччен уя тӗрӗслеҫҫӗ, кайӑк-кӗшӗке хӑратма сасӑ, ҫутӑ тата ытти хатӗрсене усӑ кураҫҫӗ. Кунсерен тумалли ӗҫсӗр пуҫне виҫӗ ҫулта пӗрре аэропортра тата юнашарти ҫӗрсене экологипе санитари тӗрӗслевӗ ирттереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче шӑпах черетлӗ тӗпчев пулмалла. ОНФ эксперчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Росавиаци ҫӳп-ҫап куписенчен сыхланас тӗллевпе аэропортсене муниципалитетсемпе тата яваплӑ ведомствӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хушнӑ. Ку енӗпе ҫитменлӗхсем пулнине калаҫҫӗ халӑх фрончӗн пайташӗсем. Вӗсем кашни ҫулах ҫак япаласене Ҫӗнӗ мусор, ҫӗнӗ ҫӳп-ҫап куписем пулсан та чӗртесе тӗрӗслесе тӑмалла. Паянхи кун куратпӑр, никам та кунта тӗрӗслемест, никам та хӑйӗн ҫине кам кунта килсе тӑкнине, ҫак япаласене хӑйӗн ҫине никам та илесшӗн мар. Ҫӗньял ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине шӑпах вӑл орнитологи хӑрушсӑрлӑхӗ енчен пысӑк иккӗленӳ ҫуратать. Халӗ транспорт прокуратури тимлӗх уйӑрнӑ. Аэропорт ҫывӑхӗнчи ӑпӑр-тапӑр пӑрахнӑ ытти вырӑнсемшӗн яваплисен тӗлӗшӗпе халӑх фрончӗн хастарӗсем ятарлӑ ведомствӑсене тивӗҫлӗ йышӑну тума ыйтнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Никита Углев. Фермерсене аталанма пулӑшас ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тӑвас тӗллевпе кӑҫал «Агростартап» проект пуҫарнӑ. Пирӗн республикӑран унта хутшӑнса грант илес тесе 54 ҫын заявка панӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх 24-шӗ субсиди илме тивӗҫ пулнӑ. Вӗсенчен пӗринпе Муркаш районӗнчи Владимир Федоров фермерпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Владимир Федоров фермер ӗҫне 3 ҫул каялла пуҫӑннӑ. Унччен юристра тӑрӑшнӑ вӑл. Чунӗ яла туртнипе хӑйӗн хуҫалӑхне аталантарма шут тытнӑ. Пӗрремӗш ҫул 6 гектар урпа акнӑ. Тухӑҫран лайӑх тупӑш илни малалла ӗҫлеме хавхалантарнӑ. Кӑҫал 45 гектар ҫинче урпа кашласа ларать. Ҫуркунне 15 пин тонна вӑрлӑх акнӑ. Тупӑш илессе шанатпӑр. Кӑҫал ҫанталӑкӗ пачӗ, культурӑсем аталанса пырчӗҫ. Ҫавӑн каласа хӑварас килет. Вӑтӑр центнер яхӑн пуласса шанатӑп ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫанталӑк типӗрех пулчӗ ӗнтӗ, но типӗ ҫанталӑк пулнӑ май та ҫавах тупӑш 25 центнертен кая пулмарӗ. Унччен тырра юнашар хуҫалӑхри комбайнпа вырнӑ пулсан, халӗ хӑватлӑ техника хӑйӗн те пур. Владимир ӑна кредитсӑрах илме вӑй ҫитернӗ. Сӑмах май, пӗрремӗш тухӑҫа кӗлете кӗртме ӗлкӗрнӗ. Анчах ҫумӑра пула ӗҫ чарӑннӑ. Ку тырӑ типӗтсе упрамалли склада нумаях пулмасть туса лартнӑ. Ҫакна валли Владимир 1 миллиона яхӑн тенкӗ хывнӑ. Малашне пахча ҫимӗҫ хӗл каҫармалли вырӑнсем тӑвасшӑн кунта. Трактор та туяннӑ. Утӑм хыҫҫӑн утӑм туса тӗллевӗсене пурнӑҫлать ҫамрӑк. Шутланӑ ӗҫе тытса малалла аталантарса пымалла. Ӗмӗтсем пулсассӑн ҫавна пурнӑҫласа пымалла. Пӑрахмалла мар, пӗрре пуҫланӑ ӗҫе пӑрахмалла мар. Малалла аталанса ӗҫлес желанипе ӗҫлемелле. Ӗҫлесен пулатех. Фермер кӑҫал пӗрремӗш хут купӑста лартнӑ. Хальлӗхе ӑна 1 гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Ун умӗн вӑл семинарсене хутшӑннӑ, пӗлӗвне ӳстернӗ. Купӑста тухӑҫӗпе ҫӗр ӗҫченӗ кӑмӑллӑ. Пуҫӗсем 3-4 кило таран пулнӑ. Элитӑллӑ сортсене лартнӑ кунта. Крауд Кайзер, Универс. Вӗсем ҫирӗп, ҫуркуннеччен аван упранаҫҫӗ. Поздний сортсемде, средний сортсемде, ранний сортсемде пулсан ӗнтӗ ранний сортсене пуҫтарса тухӑҫне реализовать тунӑ ӗнтӗ. Ты поздний сортсене пуҫтарса илмелли вӑхӑтсем ҫитсе пыраҫҫӗ. Тепӗр ҫулла площадьсене акса купса синтерес площадьсене 3-4 гектар таран шухӑшсем пур. Ҫав енпе тоже ӗҫлесе аталанса пырас кӑмӑлсем пур малалла та. Ҫӗрулмине вара 3-мӗш ҫул ӳстерет. Голландский, Эволюшн сортсем питӗ шултра пулаҫҫӗ. Ҫеҫки халӗ те сип-симӗссипех. Апла иккӗмӗш ҫӑкӑр татах ӳсӗ-ха. Малашне вӑл ҫӗрулми ҫитӗнтересси ҫине пусӑм тӑвасшӑн. Владимир агростартап проекта хутшӑнса грант выляса илнӗ. 2 миллион ҫурӑ ытла субсидие тивӗҫнӗ. Унпа вӑл трактор, культиватор тата ҫӗрулми кӑлармалли агрегат туянас тӗллевлӗ. Пӗрмӗш ҫулсенче сахалтарах акнӑччӗ. Пӗрмӗш ҫул 1 гектар, пӗлтӗр 2 гектар пулнӑ, кӑҫал 4 гектар. Паллах, ҫав агростартап программи бизнес-планпа ӗҫлес малашлӑхпа тӑрӑх тепӗр ҫул 5 гектар акатпӑр ӗнтӗ. Пилӗкмӗш ҫул ӗҫленӗ май 12 гектара ҫитерес шухӑшсем. Паянхи куна мал ӗмӗтлӗ фермер 100 ытла гектар ҫӗрпе усӑ курать. Ку пуҫламӑш кӑна-ха. Вӑл тӗрлӗ культура туса илессипе ӗҫлени ахальтен мар. Тӑпра пахалӑхне ан ҫухаттӑр, пулӑхлантӑр тесе агротехникӑна пӑхӑнать. Кӑҫал урпа лартнӑ вырӑнта тепӗр ҫулне ҫӗрулми лартатпӑр, ҫӗрулми лартнӑ вырӑнне тыр-пул акатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫӗре улӑштарса тӑрнӑ май тӗрлӗ чир-чӗрсем аталанса пымаҫҫӗ. И кашни культура хӑйне май питани парса тӑрать. Паллах, вот кӑҫал рапс акса хӑварнӑ, курӑксем те пур ӗнтӗ. Хӑйне май тепӗр культурӑсем те ҫӗре апатлантарса питани парса параҫҫӗ. И пулас культура аталанса лайӑх апат илсе аталанса пырать. Агростартап проектпа укҫа тивӗҫнисен халӗ яваплӑ тапхӑр. Вӗсен субсидипе вунса уйӑхра усӑ курмалла. Унпа выльӑх-чӗрлӗх, тӗрлӗ хатӗр, техника, вӑрлӑх туянма юрать. Тата управӑшсем тӑвас е вӗсене юсас ӗҫре усӑ курма ирӗк пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова. Шупашкарта та Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава тӗп хулари Мир проспектӗнчи кӗпер ҫумӗнчи чиркӗве ҫветит турӗ. Ӑна пӗрлештернӗ чукун ҫул хуҫалӑхӗн вӑйӗпе хӑпартнӑ. Апостолпа тан Константинпа Елена ҫветтуйсен ячӗпе хисепленекен чиркӗве чукун ҫул ҫумӗнчех 5 ҫул каялла тума пуҫланӑ. 2015-мӗш ҫулта кунта часовня хута янӑ. Халӗ вара юнашар алтарь ҫӗклесе чӑн-чӑн чиркӳ туса хунӑ. Ӑна уҫма Шупашкарпа Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава хутшӑнчӗ. Владыка молебен ирттерсе кӗлӗ ҫуртне туршыв сапса тасатрӗ. Этем ку тӗнчерен уйрӑлнӑ чух хӑйпе пӗрле ним те илсе каяйманнине палӑртса чиркӳ чуншӑн ӗмӗрлӗх усӑ пулнине каларӗ. Предприяти картишӗнче ҫак ҫурт ахальтен ҫӗкленмен. Пӗрлешӳ ертӳҫи Виктор Горбунов ӑна 10 ҫул каялла сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ хӗрне асӑнса лартма шутланӑ. Чукун ҫул хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем ырӑ шухӑша кӑмӑлтан йышӑннӑ. Пархатарлӑ ӗҫре кашниех мӗнпе те пулсан пулӑшма тӑрӑшнӑ. Халӗ хулара урӑх пӗлместӗп мӗнле хуҫалӑхсенче пур чиркӳ. Пирӗн хуҫа питӗ тӑрӑшрӗ ҫакӑнта чиркӳ уҫма. Эпир уншӑн савӑнатпӑр и яланах ҫӳретпӗр ҫак чиркӗве. Пысӑк праҫниксенче, канмалли кунсенче служба пуласса кӗтсех тӑратпӑр, шанса тӑратпӑр. Чиркӳ алӑкӗ малтанхи пайне хута ярсанах пуриншӗн те уҫӑ пулнӑ. Пӗрлешӳре тӑрӑшакансем кӑна мар, хулара пурӑнакан ахаль ҫынсем те ҫӳреҫҫӗ кунта. Питӗ лайӑх япала вӑл. Питӗ ҫынсем нумайӑшсем килсе иртсе кайнӑ чухне кӗрсе тухаҫҫӗ унта. Ирхине кайнӑ чухне та куран та ҫынсем яланах кӗрсе тухаҫҫӗ унта. Яланах кӗрсен лартатпӑр ҫурта. Паянхи кунччен кунта кашни эрнерех кӗҫнерникунсерен кӗлле кӗрсе тӑнӑ. Алтарь хута яни чиркӳре уйрӑм пачӑшкӑ ҫирӗплетме май парӗ. Кун пирки Варнава митрополитран предприяти ертӳҫи те ыйтрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Евгения Зиновьева, Семен Антонов. Йӗрке хуралҫисем шкулсене сыхлама хатӗр тата паллӑ режиссер, артист Андриан Павлов сумлӑ юбилейне уявларӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. В магазине «Дансер» вы найдете одежду, обувь и аксессуары для всех видов танцев и гимнастики. Профессиональные балетки, джазовки, обувь для бальных танцев, рейтинговая одежда, тренировочные костюмы. Также прокат детских карнавальных костюмов для фотосессий и утренников. Торговый центр «Шубашкар», 2-й этаж. Телефон 8 967 474 41 93. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Честным быть выгодно. Запишитесь на лечение в Алан Клиник, и вашу консультацию у врача оплатит клиника. Люди доверяют свое здоровье Алан Клиник. Это я вам как врач говорю. С 26 августа по 1 сентября приходите в ДК «Салют» за шубой. Норка от 35 тысяч, мутон от 10. Приносите старую шубу и забирайте новую за полцены в рассрочку. Лови момент! Не пропусти большую распродажу в Чебоксарах. Только до конца сентября. Скидка на все, абсолютно все ветровки 20%. На ярмарке Ермак. Проспект Максима Горького, 49. Шок снижения цен в М-Косметикс. Краска для волос Next всего 129 рублей и премиальное масло для волос в подарок к любой покупке. Торопитесь в магазины М-Косметикс в торговых центрах города. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Товары из Киргизии с 29 по 31 августа. Чебоксары. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пӗлӳ учрежденисемпе танах йӗрке хуралҫисем те хатӗрленеҫҫӗ. Росгвардин Чӑваш Енри управленийӗ ҫумӗнчи ведомство тулашӗнчи хуралта тӑракансем тӗп хулари шкулсенчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарти 200 ытла учреждение сыхлаҫҫӗ. Ленинла Комсомол урамӗнчи иккӗмӗш пуҫламӑш шкулта Росгвардире тӑракансем харӑсах темиҫе сценарипе ӗҫлерӗҫ. Малтанах сигнализаци пускӑчне тӗрӗслерӗҫ. Тревогӑпа ура ҫине тӑратнӑ экипаж шкула мӗн вӑхӑтра ҫитнине шута илчӗҫ. Ҫавӑн пекех класра сиксе тухнӑ пушара сӳнтерчӗҫ. Вӗрентекенсемпе ачасене эвакуацилерӗҫ. Кун пек вӗренӗве ведомство тулашӗнчи хуралта тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Кӑҫал 71 хут пулнӑ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах учрежденисенчи инженерипе техника видеосӑнав камерисен юсавлӑхне, терроризма хирӗҫ кӗрешмелли майсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Йӗркене пӑхӑнманшӑн 16 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. Вӗсенче тӗрлӗрен замечанисем, ҫавӑн пеккисем кӑшта пирӗн питӗ япӑх техническая укрепленность, ҫитмест видеонаблюдение и тата сигнализацисем кивелнӗ. Яланах хамӑрӑн сотрудниксене вӗсен вӑй-хӑватне тӗрӗслес тесе ирттеретпӗр тӗрлӗрен учебный тренировкӑсем. Ҫав учебный тренировкӑсенче эпир пӑхса тухатпӑр тӗрлӗрен водные задачи тетпӗр. Кӑшта унта тӗрлӗ пушар, тӗрлӗрен тупнӑ кирлӗ мар предметсем тепӗр. Вӑл хреснашшӗ Андриян Николаев космонавт пек пулас ӗмӗтпе малтан вӗҫев училищине вӗренме кӗме шут тытнӑ. Анчах Шуршӑл каччин аллине хуҫнипе Оренбургран каялла таврӑнма тивнӗ. Телее шӑпах Ленинградри театр, музыка тата кинематографи институтне яма пултаруллӑ чӑваш ҫамрӑкӗсене йыхравлани пирки пӗлтерӳ тухать. Ҫав самантра ҫуталса каять те чӑваш тӳпинче Андриян Павлов артист ҫӑлтӑрӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ Андриян Павлов куракансен асӗнче ӗмӗрлӗхе юлакан рольсем калӑпланӑ. Вӑл тӗнче литературинчи сӑнарсене те чӑваш юратмалла хамӑрлатса кӑтартма пултарнӑ. Пӗрле ӗҫлекенсем те, театра ҫӳреме юратакансем те Гарсия Лорка пьесипе Валерий Яковлев режиссер лартнӑ «Юнлӑ туй» спектакле манаймаҫҫӗ. Унта Андриян Павлов каччӑ рольне вылянӑ. Эсӗ мана килнӗ чӗнес пулсан та уйрӑлса каймалла мар ҫирӗп ытала. Ман алӑсем ҫирӗп. Сана тӗп шухӑш пӗр чарӑнма тытатӑп. Кая мар, купсене хатӗрлӗҫ, яй тухрӗ ӗнтӗ. Сыхӑрах пулӑр. Инкек тӗлне пулас марччӗ кӑна. Вӑл спектакльпе пӗр ҫакӑ та пулман, Мускавра та пулнӑ, Ленинградра вӑл вӑхӑтра Ленинградчӑка тата ытти хуласенче те пӗр чарӑнмасӑр 10 ҫул аншлагсемпе вылярӑмӑр. Ҫынсем ҫавӑнта аяккинче ура ҫине тӑрса пӑхатчӗҫ. Владимир Семенов чӑваш халӑх артисчӗпе Андриян Павлов Ленинградри театр аслӑ шкулне вӗренме кӗрес тесе пултарулӑх конкурсне пырсан паллашнӑ та паянхи кунчченех пӗрле. Ҫамрӑк чухне тӗвленнӗ туслӑх пӗр ролех улшӑнса вылянӑҫем ҫирӗпленсе пынӑ. Вылянӑ чухне зал туп-тулличчӗ, пӑхатӑн та ларма вырӑн та ҫук икенпе тӑраҫҫӗ. Тинкерсе пӑхсассӑн хӗрсем нумайрах. Ну, ун пек чипер каччӑна мӗнле юратмӑн-ха? Чӑвашсем каланӑ пек, пӗр кашӑк хӑймапа ҫӑтса яма пулать. Вӑл ведь вӗҫетчӗ сцена ҫинче. Ун ури ҫӗре перӗнместчӗ. Вӗҫсе пыратчӗ. Ӑна курсассӑн хамӑрӑн та вӗҫсе каяс килетчӗ. Вот ҫав тери хӗрӳллӗччӗ вӑл. Артист пулнӑ чухне те вӑл пӗтӗм геройсене вылянӑ яланах. Питӗ илемлӗччӗ. Ӑна хӗрсем спектакль хыҫҫӑн театр умӗнче купи-купи пек кӗтсе тӑратчӗҫ. Тӑван академи драма театрӗн сцени ҫинче вунӑ ҫул артист пулса ӗҫленӗ хыҫҫӑн 1983 ҫулта Андриан Павлов режиссерсен аслӑ курсне вӗренме кӗрет. Ҫавӑн хыҫҫӑн унӑн пултарулӑхӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Тӗнче классикинчи, Раҫҫей, вырӑс, чӑваш драматургийӗнчи чылай хайлава вӑл академи драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ, ҫӗнӗ ӑрури артистсене шанчӑк парса малалла аталанма пулӑшнӑ. Театртан тухса каяс тени те пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра Андриян Николаевич ҫав тери тӗлӗнмелле чаплӑ рольсем паратчӗ те, ман вара иртсе каятчӗ ҫав шухӑш. Ман питӗ мухтанас килет, мана вӑл Жанна д'Арк сӑнарне те панӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Паллах, ӗнтӗ спектакль нумаях пулмарӗ, мӗншӗн тесен халӑх, чӑваш халӑхӗ йышӑнсах каймарӗ вӑл спектакле. Ҫапах та эп ҫак сӑнара выляса пӑхнишӗн ҫав тери ӑна тав тӑвас килет. Вӑл тата фантази те паратчӗ, импровизаци тенине тума ирӗк паратчӗ. Артист мӗн калассине яланах шута илетчӗ, компромисс шырама тӑрӑшатчӗ артистпа. Ман шутпа, кашни артистӑн ӗмӗтленнӗ режиссерӗ вӑл. Андриан Павлова саламлас текенсем театра йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем, Шупашкарти Сӗнтӗрвӑрри ентешлӗхӗ, Ҫеҫпӗл тата Илем юрӑ ушкӑнӗсем, тӑван ялӗнчен Шуршӑлтан Шурӑ ҫӑл фольклор ансамблӗ. Чӑн калатӑп эп паян, пирӗн икӗ Андриян. Космос паттӑрӗ пӗри, тепри ҫӑлтӑр, сцена ҫӑлтӑрӗ. Ҫамрӑк чух пирӗн Андриян ҫапла ҫаптаратчӗ ташша тесе Чӑваш театрӗн ҫӑлтӑрне саламласа ентешӗсем куракансене шуршӑл ташшипе савӑнтарчӗҫ. Андриян Николаевичӑн чире пула сцена ҫинчен ир каймалла пулчӗ. Пархатарлӑ куракансем 70 ҫул тултарнӑ юратнӑ артиста, режиссера нумай ҫул пурӑнма сывлӑх сунаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Вадим Владимиров. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.